La pini kachesong aputhak lapen ke CEM Duar Mohan keche kebi atum aphanta longle apatta pipo pu labangso alam nangli ningje pon tha, isi lo nangli pen ahin. Lake kechokchelo, lake kaningje mate lake bhul lo. Lapen ilitum APHLC atum ke kaita ningje verlo. Keche aso voter list ingthang lap nangji lapen keche kebi aphan dak Sixth Schedule area longle apatta pi longle lapen penang alam ilitum ningjelo pote CEM Tuliram Ronghang abang kipu abang ke lake chokche kodak lo ketok ke dak kedo atum an ke vote pi longlap nangji, lahai si alangli abang ningje rere. Ta to labang ke rat atum kepamanghu si alangli kethanlo hedi. Tame alanglitum ahokpet chechini nangji abang ke nang anta Karbi Anglong Autonomous Council abang ke a-rule lapen ilitum a-law a-rule abang ke chipuna ni lang puke lake yok chini dak alam lake. Di, tiyuk pada pachobai ne lake. Athema council kechari ke 1951 ahut abang interim isi ad hoc basis nangpamni lok cholang. Ladet pen CEM kecho an pini arni anta. Anuttin CEM ta lake kecho atum anta kechokche anghor kechinghor rep lo. Lahai Karbi Anglong Autonomous Council a-law a-rule kachipuna thekthe ke lake klangdak alam lo, lasi ladak ke keche kebi aphan ke lake pek longle. Lake ilitum kadokave rat ta chinidak nangji. Lapen election apor nangle lipo lang pachobai thap rat atum abang unghedak nangji. Lahelo neli kipuji abang ke lapen ansose si kadokave anta me ilitum akhei, ilitum a-right, ilitum a-odhikar abang ke chechini pame kachechini rep nangji. Lasi ilitum keche aso non nangli theklonglo kadi. Moran Motok ni ke bang halatum, Moran Motok akhei si election thulong choji. Di, vote jonglok choji. Pu halatum ke Sixth Schedule kachehang ta yuding di lang ningkan throksi bak andolon pen latum ke kadokave non chepachok lapun. Di, ante ilitum ke ha areng kelok pensi ilitum aphan nang recognize kang pute non pini arni an ilitum di. Ante lake kopilo ante ilitum hongbidhan along sang tokpiang. Lalo te ilitum chiraikom un-e. Hala keche kebi aphan si nangli nang anta kemelang, hala si nangli sopo, nangli sopi, nangli jirpo, nangli jirpi chehok bom lang pute lake ilitum aphan nangkejorlo. Kadokave arat aphan nangpajorlo. Lapen non khei atum sungpik dukpik an, athema khei ilitum long rong atok ano kedo, ilitum akhei along kedo, ilitum akhei atum, ba inglong akhei atum an non ke ilitum along chokam amu ke pavet dat hangjang. Di nil ilitum. Non hako di non so di nangpapachile rok. Joksolai iso hedi la me kochet iso kechang ni aso jong punaidet. Inti ada rong adon don chehang ni aso porong punaidet. Pirthe la-an kecharting kepraplo, pirthe la-an nang advance lo, la-an nangpapranglo, ta itum aphan, khei aphan ke aphi atovar si nangpopon rong. Keduk na anta, ilitum ason jong papadu rong. Pi apotlo te itum an nangpachoklem te pachodam te di. Akethe kethe company, akethe kethe industry masi kam pipilaplo. Jo lason lo lasi lahai abang ilitum chere nai lake National Party ajoine lo. Lasi rat atum an Karbi Anglong arat kethe kere atum an tame, kethe kere kachikrong an, kethe keding atum an tame, labang nanglitum nangli mekrang nangji, laheno ilitum khei bak cherai thibi pote ilitum regional nangji, lapen ilitum akhei chepangboi pote ilitum National Party dun nangji, laheno National Party pen madu akhei tame lake khei kechepangbo aning ahe, khei kechinghon anuttin akhei, anuttin ajati ta amethang akhei, amethang ajati an chinghon duk lasi ilitum ta khei chinghon, khei chepachani, khei aphan kaita keraikom thip nai pote ilitum regional party si pathe nangji. National Party dunlo te lake ilitum ke khei ingbo detpo, khei vir detpo, ilitum alam akita vir lappo, laheno. Cholo, sir.